Simplemente queremos compartirles con mi futura esposa la emoción que tenemos de formar un hogar juntos. Hemos decidido mudarnos a vivir a Ciudad Marsella. No saben la emoción que sentimos al abrir la puerta para ingresar a nuestra nueva casa. Las emociones y sentimientos no podían faltar más cuando es con la persona que tú amas. Sabemos que por el momento no tenemos todo para el hogar, pero juntos y trabajando en equipo vamos a lograr conseguir todo lo que tengamos en nuestras mentes. Si quieres saber más sobre nuestra historia de amor, te recomiendo que vayas a mi canal de YouTube que aparece como Alfredo Larín. No se imaginan lo feliz que nos sentimos en estos momentos. Los queremos mucho porque sin el apoyo de ustedes nosotros no seríamos nada.